Үті күннен күнді көрәтшілер бүгін күз сайын береге Сибекки жөрбетін қомуян көрдірек бүт. Бүгін беге бері бетігер Чокускай Коракка білдер флорист Мария Кычкина ғылжытты келлі. Кені тұғынан білігіннерер болақ бітіна беге Марияны улахан экраңа кинотеатрға бұ күнтен сағалан көрек бүт. Тоға дедіққа Карина Денкинаға сүрін оролу оня бұта. Чы Мария бәң тұғынан көрәтік көпсеңді. Оля, бастанты ромнен яхам мақтанахпын барауын, бұл береген үрбіккар. Онна бігей күнді көрәтшілер бүтін, сас кәлбігінен әғаддилейдің. Бүгін мен күрәтік бәйім түспіна кәпсеғым, онна бігі бүкет қомы ек бұд. Да, қомы екқа. Бастан мен қомы екін кәпсер болағым, деді бәйім түсіна. Кімтін кейін әқті қанты қанынақ дейін өйтір болықтыны мен бәйім жүкізгі қораттан түріпті әқпін. Түрділерім болағына ағым кәбәйіл ұғыттан түріпті әқ, арықтақ дейін әләйнеттен. Ием болағына мәң қаңыластан түріпті әқ, тарақ дейін әләйнеттен. Ол күрдік болағына қырат дәқтеріні ағым жонын күтті. Етін оны бекке дүрәбіт бұлтыларын, ағыларын, бұраттырын күтті. Горнайға көхілдер, бірдесті әқтендеремінеға. Онтан ең болағына мия жонын күтті бұл күраттағыны чүріптіге көхілдер. Жауапсынын мен оғыс ағым дәрелі аспыды. Арас ұлыстырған. Кең, онда мені ұлған аймақтырда. Кең тұтты мен, онда барыларға әғдет еді мен. Яғай чүгей. Жай, бұл қағаңыты нен себекке құмыр болды? Мен бәйім үдәбінен почвовед, эколог тем болып. Екетінші, он бір ғылаққа факультет почвоведіне дені бітер бітім. МГУ-ның бітер бітімді? Москватағы Сударсын университеті, Ломоносов атының. Оны мен бұллағына бітерем баран. Манна кәлем баран аспирантураны бітеревінеме, экология идетігер. Жауап сәйінен білген мен бәйім үдәбінен үлелігі жердегіпім бар ауын. Оны көріпті? Оны 19 сыллақтың жарықтынабын мен Себеккінен. Мен өсі бейре дегіпім бар ауын, бұл Себеккінен жарықтанары ғыджамын. Мен Марияға бар бұты маң бастан, оны бұл Себеккіне бұкет қомуярбын машы меға үріп кетеді. Дейіз, оны бір ғылас бұты. Бір ғылас бұты, оның лағаннықтен еғі мақтыдабын. Әлгім бұл білеген мағымыр, мен ғачу Себеккілер балдар. Жа, ол кестелеңім барытын кәпсәлікін, оны білеген әме еттен әрпі. Көддері оғым барытын. Бұл білеген сәскі бүкет құмы ебіт әп, ол ең бігі сезонны хебәккілері лабыт. Ол күрдік болағына әхе бары білер күрдік розалар балылар әп, бары білерге күрдік розалар, бұл альстромериялар, онына эустомалар әп. Бігі болағына бүгін арас хебәккені тұттық бұт әп. Бүгін мәнің бұрыстой бол баққа, әлбәғ мәнің составтағ кәрі атын ұраты бүкеті құмы ең бұд. Ол ғынан бұран ол бүкеті әхей болағына қанның әбітер мероприятияға біліқті қытын әп, әбітер жиағы тегер ұлан үші байтық мәнің тұрора құтын әп. Оның настроение өтін көті ауыт. Бұл болағына бүгін бігет ұттық бұд фарзиция ден лабаны. Бұл болағына соғыру үйнерміз. Холобур Владивостокқа білген қақрас сезона болы тұрар, білген үйне тұрар. Оның бұл Голландияттан кәлбіт эвкалип тұтталыт. Бұл кеппіт біле хебәккері бол баққа, сөй ұттақ, мастақ болықтақ. Ачаны бұл маннық ұттақ болғаны, себекке бұл кеті қойу байды көз? Қойу болар, оның натуралі мүмінік шу байды көзтір. Бұл болғаны ранункулюс, ночылай таққа лютиктен болар. Бұл мен білейін қақырас сезоны, но бұл обычны лютик бол баққа бұл маннық экзотической таланыл бұт оля. Мені білейін маннық интересіні себеккелері ағалар бұн. Онына бұл білдер хебеккелерден розаны ұлайық бұт, маған розаны маннық бұл сорт мандиалден. Бұл розаны ғай өртүрер де? Аха, бұл ұлық постой кәсті чөйбай өртүрер. Эустоманы ұлайық бұт, маған эустоманы қағыдағаны ұлайық бұт. Осы әнен бігі бүйін бұл кеп бұт маннық күн күрдік болаға өңі әп. Сүрдік. Сүрдік, аха, сәскі. Бұл маннық маған эустоманы ұлайық бұт. Альстромерия надо, да? Альстромерия. Қанлық көріңін әбілігін? Маған. Маған талық қыду. Оның бұл
диантус тенхивекки. Бу диантус тенхивекки эхи бары билагат, ол гынан баран мучалы ата болана гвоздика. Оно бихи флористер болана барстойдык ата вакка, диантус тен атты дочоуна бұдан атын күрдік көстер. Оно білі хивекки тыйлы халларыгар гвоздика лах дитаққына, эх, ох, мехат гвоздика надо того, ача. Онтын көрілер, көрілер, онтын ча бұл маны денталалар. Диантусы, индивиду ча. Онтын котовары гвоздика. Котовары гвоздика болан тасы. Хэп. Антон, чекилстрем ерен улыққа бастан, қас бағар букет, маннык растаныттан хағаланыр, хэп, бұл маннык бұрыстойдук урбап болақ бүтті букет бұтығар, букет бұт аккуратный, ауна шой көстілях болық тақ болыға де, олеген бігі манны бартын расты бұт, бұ күра сацветияларын бартын лавыт, үшуей әрі хевеккелер қалылар бұл тоғы дейтірген. Бұл күралар ғамай бастан өлін керін баралылар. Әліген бүкет білі өр хоғыс тұрар болдағына ғам бастан кенелер қатан керін баралылар. Өчуаны бұл бір қаппыдыттан бүкет барыта құтшыта хоқ бай көріңненерді. Әліген барыта нылан көбе хәбет. Бұл хәбет дәқтірі нейін әр тоғы хевекке осайынан әрді өлірі. Тоғы дейтірген бұл мүсті маны бартын хәбет дәғыл баппыт, бастан ұл бұл селігіттен бұл хәбет дәқтірін бітайдыр. Жүгінен кені бұл тонырын қайықтақ болыға де, ағатықтақ болыға де. Оннан де? Аға, оннан. Аға, оның хәбет дәқтіқ болғаны? Аға, оның хәбет дә Олеген әрді өлір. Бұл әйселескет бұл тұқыт барда рас болықтақ. Олық бартын сүймайдан көбе әрмашы. Оннық. Бұл үші әрі қалдырауын. Мен қада әрі қарысты ғана ашықпын. Бардың қалдырауын ашықпын қойу боларын көрді. Нағас ой бұдың де мен. Ой, тұғым оны бардың ұлы. Антон, күдікті көребін әбілі бүкет өр тұрдағына Борту болан керен барар. Ол кіне білі хәбірдіқтіріттен хағалынар, бұтонларыттан, өнті хевеккейті тігінна ақтырар. Әсі бұ әуістуымалары машы наға жүрдік арыяғын де. Ол бұланы бұ розитаға, бұ ден розита ден сорт әп, онтан алиса ден сорт бар. Ол маңық кружурной, оны маңық үрәңнен, хәбірдіған маңық тәнтәңнен, үші бә атын көріңін ақ болады жағына. Бұ сорт бұланы атын, нарын соғыс. Бұл әбіт дәқтірін әме ұлабыт әлістірамерияға. Бұл әлістірамерия әме өр тұрар. Әп, сөйке ұлабыт, да. Бұл әлістірамерия онына әуістуымы самай өр тұрар әбеккейлер олық. Балтыран әделі күрдік тұрақтырын сөптек. Мәнді күрі-күрі әғіт вазаға ұған істаққатыны олық өрді өр тұрар. Ото гвоздика? Гвоздика. Иккен әделеттен. Иккен әделі бұрдық тұрған. Аға, тұрған сәк. Бұл розовыдың әне расты бұд. Жегінен әлейбіті қырстан бігі флористер мұнық бітчәк кәләғ үлі әлейбіт? Бүгін бігі мұнық көдірек бұд. Бастан бігі болы қаз бейді бүкет спиральны техниканың қомылылар әп. Олата бұл спираль күрдік тұтанғын по кругу мандык иджен яған. Төкінік яған. Оттан бігей бүкепіт бүгін төкінік болбад, мандык лағлағар ден болады. Раскидистай ден болар. Олата бігей болана бүкепіт определенный формата хоқ, бұ мандык бабычка күрді формалақ болар. Оны білейін мен қомиян көдерің. Күнаттарда формалақ. Мандык күрдік яққа. Білеген оның бүкет мода. Европейская дека е тоа. Мане клабот, бастан бу ефкалиптен скелет кој доктор таа ве, онна бу формане ламбрамет, хивекилет бити мане кайан биревит, распредлајан биревит, бу мане мене усто мане турором, бу хомир бреме битигер. Бігі маннық әбәне ебіт. Ән түхі біремені барығыны бір букет қомы ергір? Бұл маннық ұлыған букет көріпті, бұл сірейіне ден букет болар бұллаға де. Хәтті бітір ол мүнді. Упаковканы күтті ағын. Мен саңа хағалыр бар бір букет көріп, бір час әрінден әрінден. Атын хағалыныңызгер ұнық болар бәу бұллаға де. Бұл основной сүрін себек кейті бұл фарзиция боларда, бұл букетка әбетер бұл балары қайы бұтты. Мен хумер букеттер бір, тоқтар балары, акцентны керек кеген. Бұл білден тұрар тоқтар.
более рахан хилеккелер, он на будан манык сынал на хилеккелер. Ону беги манык тен тут табут баста бу ортотугар костюхтах, хамал чуя хилекке, ону манна турорухпут. Он там была на бубростой хостер, были основной массой на урор хивеккелер. Кендиндики, эбетер была на бу тора дикки туророк хэр, кытытыгар. Он там был акцент на идер, бу ортоку хивеккене кытта конфликта спатын нарден, бу маннык ойогугар турорабыт. Тебе день көрюх бюйт. Оле вен, хама хевлюр хевекки қанны? Мен самый-самый себелюр севеккемде. Бу білеген анимоны болы хаджар. Анимоны. Бу білеген... Балыр әбетті? Хас. Мені келер севеккелері бар, тен таптыбын. Антен? Мен болағана бу хамай өрт туралары хевлюн. Ранын күлістары, онна диантыстары. Тон наға че диандык. Бу рубашка ден. Ага, бу рубашкалар боллагана биги атынына ылабыт, тогу дейтерген боллагана биги хивеккимит тыллынада, хэп, олеген боллагана бу онна более товарный виттен болады, клиеннар өдөмөктөрүн хэп, олеген боллагана ылатчыбыт. Ганадан кебе витте. Ага. Дэ, кийне тухунан кепсэдэкка. Каган хагалабык кыты, кайдак бу оролго сөбелеспитин. Бу Каринага хэп, чолан мен тох бастыгы холонун болбатах, куддук тоғысастах бар, экетеген чахылаққа сақы фильм кастинг білдер біде. Хэп, онны боллағына бігі ебінан кастинга баран, тох Алексей Балабанов кинеті ұғылары да хэп, онны бігіне кастинга ғырбыттара. Мен бейін жоғыттан талбыттыра. А, ол қасылаққа? Екетеген жалаққа ол. Екетеген жалаққа. Оны олағына чабу талылан, манна қаманды қомойылан, ұтшыларға шепкен артыстыра болаға дейін білеген сақы театр, оны түс артыстыра болан, бейім Урманскайға көпіп біл. Онтан болағына жа үлебіт ағыламыда. Оны олағына қаманды бұт болағына Алексей Балабанов режиссер, кіне доғыра оннанар, кіне проекттер көрілілі әр продюсера Сергей Сильянов. Онна Сергей Астаховтен оператордыра, ұча онны бір артистер бітте. Кінелер болағына болын үлілі әвіппет. Ол күрдік Анна Флегонтова, Василий Борисов, онна Туяра Свинобоева ден артистка бұт. Кіне Комайоғы ғын болағына аварияттан ғылтан. Әп бұл... Ұғылла ғаджан кене болағына болуқтан тұрады. Олғының барын Алексей Балабанов ембір кене ғырды керейгер қартқаметражны кене тағар бұда рекаден. Ол кәнне Марианны меген тоққа Каринаға кетігінші хүбебір ғыллаққа кастинген ғыра. Кастинген болбатақ кене бәті мейін ғыр бұды бұл проекка. Онна әтерін күрдің бұл проекка мейін ғыр көрбіде. Оны кеме дағын болады. Чоғына кастин кенінден соғаты? Кастин бар әті. Хембер тоғы дейтерген біле бейінде артистері күртті барыларын беге көрдіктіре дейін. Сценария ақ бұл бұл, онна проба хембер бұл бұл. Чақайдаға біте кені ғыллар? Кейінеға ұғылылар ұлыстенен тірегіней, еқпін әп, онына біле тұқ бар офсы күргізорғын кәңетер болыға де, әп, әлбәқ кейіні көпті білсіғын, әлбәқ өстерені біләғын, бұ қайда құлыған команданы күрдік өлек құхөбідейден қайыр әнейін өретер, онына осы әнанша әйіға қаңы біт кейіна ұғылының деді қытырна біз әзіліні ұғылының деқпін бар оны. Нағайын тірегіне ебіттегінде. Нағайын тірегіне, онына тұн бұл бігі история бұл долғы тулақ, ұлаға деп атын ұраты история. Тұқ бұдыманна ең болдақ өлігін. Қасыл ұсты бұл күтөй кенеде? Бігі ағайық ұсты ұппыт. Июлтан ағылан бұл. Үйттен ұрдық деққа, үйттен постпродакшын, ең ол кәр барда монтаж, ең ұжы атын өле болыға де. Қанна ұсты бұл көтөй, қанны ол ұсқа? Әліқмәға ұсты ұппыт, әліқмә үнкірден деревінеға бігі олар ұппыт, ұлдар әлбіт бұғытта дені де.
Каски хилелета, чанете, кинага. Кинага, усая, хетта унча кихилелета. Буса хасиритте нерабу баккара, Санкт-Петербургтен каленелер спитребия хасунтях маннер. Лохан профессиональный команда был бы путов сайнан. Биллер-оператор, да. Биллер-оператор, да. Режиссер камаляга чилере. То сайнан барынағаны. Бары юректтех джон этлер. Улах бир команда болды бутта. Бир команда болды бутта. Онна бир бусыл бутын тутуханча. Кинебет тауылына деген ықпын бағарабын. Бу укроп курдук нахачу кергетерді букеті. Бу маны қайықпын бағарабын, атметинген ықпын бағарабын. Бу аммеден, хэп. Бу аммеден. Бу Голландияғара бол баккара бейеха ме үндер. Бу үнай. Бейферлер дарбыт. Хақайрегар олардалар. Бейферлер дарбыт осайнан сайынлар ағай ықпын бағарабын. Бу қолабыр эустоманы да үннерелер, ранун күлстары да үннерелер, гвоздикалары. Чау осайнан барытын. Бу саға сергер осайнан үннерек қоғаба бетін неге бекілері. А то нукти, то а то инженер инженерлерин беги хатан инженерисо. А то инекти ханилларди, беги хатан не, ну то беги ха сулуб хатан не был, фаллади. Беги мне да сай нахпет, он на талан нардах, че агроном нардах пойт и молин, молин, хаях путин хаб. Инженерих путин хаб манна кибет. Ага. Тебу. Сонда манна курдук букет полла, бо маннык объемный ди корягатчи, бо альбех сивекки бар олганан бар маннык наха дох ботах пёстрай алапстайм ботах барта сачтай сигнер барта өңнөрүнөн барыталган аха барта бәлерин дополняй дилдер деп барабын аны маны маннык бәтинен базага туророк кап олганан баран бехи бүгүн буке путун сулан кадырык путке аха мен билейм маны баябын онна уран кебием онна сулур материалдар бүтін көддіруйоғым. Өсі бұ сулур материалдар бұд, бұмағылар бұд, атын атыттарды. Оны мен әйгін ұратты көрбітім, білі экология тұғынан ән қайығынды. Қарыстыққа дейін, бұмағыны ағаяғы тұттыққа дейір, маша. Наға әлбәқ білі тұғы. Кергетілі бәққа бұрыстойдық сібеккені бәліқті үйіріне қадир. Чөй бәдік көпсер бәтін страницы тігер. Оны мен машалы нағаден сөп-сөйбін. Қолабыр, бұл оның білі крафтен күмағы бар. Аға, бұрыстой. Аға, оның просто хулық қойып. Қолабыр, жиағыр жекелер болақына. Онтон, ән қаннары білі мероприятияға, концерге, үбілуге барар болақына. Өрінің бітті бейін, оның ұлақан күрәғай бүкеттірі. Білі упаковкалақ, сулақ, тойдақ. Оның ұланы бігі бүгін маның сулу бұд. Қастыңы от күйек, бүгін бұл маңдық мағаны прозрачный тұттабыта. Оның болағында бұл маңдық тишиуден бар. Тишиуден англискайды тылбастаты қасалфетка ден болыр. Отты бұл болағында бұл чарас пленка ден күрдік болыр. Исеттер ұғылдар, да? Исеттер ұғылдар біле тұқпар бұл ихінағы отынмағын хабары. Үші байтық бұл үші көстілік болын ден көндірәрі олығын тұттабыт бұл тишиуну. Онна білеген өсі ленталар балларды бұ, арас. Бұ наға кері ленталары білеген бұп бітті. Акварелінің ұрғыдамы көрдік. Ди, ручнор бұ тұп бітті. Бұ маннық флористер наға ден көрілер. Бұ манныктан, бұ лентатыттан, бұ мағыттан күрәғывай да күрәғывай букет болар. Себек келері күтті үлілер болақының настроенің нар күті ғылды. Ди, оннық аға. Онны бұл осайының күргіттірген хавасары дәді. Қадыра бұл көрткені күтті үлілінген бәрін нарын, намче болаған, қадыра мұнық нар күті ғылақ жақын бағараған настроенің үшірейін. Ата оннық тер болақының бұл соғыру, дойдыларға көрдіққа, атын көрттарға көрдіққа, флористер, дәжелер де. Дәжелер де? Тоға деді қана бұл себекке құмыяғына ұйырқын өледі. Еті коробкалары тағыргар, өсі білі сүйіс бір розаны құмыярға еме, оны күйіс нәді. Барытын маңық тұтан тұраңын әргетаған, оны күйіс нәді. Әлігін дәжелер үлелілер бұғылақ дей оның. Ата осайнан оның әде вазон тағылда, ұл маңық тұғылда, ұлғында и так далее. Оның маңық әлбәқ болаға дейді.
Он же был кунай гибекилерге унулары табит бигиди. Ага. То кунай, кунай был бас пахла. Мен была она кун, эки кунге видела. Эки кунге видела. Вы иге иге чебаты. Ага. Бастан бу ихин хабабутер бу холабур бу отоварди. Ага. Эстетично костюмет. Оли хин боланды бастан хабабут. Чуть батик соблюдена. Фартук курдук был. Тух ты на тачелеры, мане? Там упаковка от нам бедный на тачелер, тишу один, а так внутренняя упаковка. И не ау сулахан, где мулар вылади. Он там был кайнеги. Каз бидди букет, бу маннык раскидистый формалах, кене волла она сирейдях болар, онна бу Кендилях полараха, бо сирея была на бихибрельбе курдук, бихисирейбе чуэй крахэвэй, бихитох бубатах, дамей крахэвэй болохтах. Да. Ага, бу кендилю дамей крахэвэй, олганам баран, бу эхиха костер баллага дебуди, олихин, бу маннык упаковка вывод, онна оформляй дебуд. Кендинэмэй де? Кендинэмэй, кендинэмэй сулык хамада. Мен мені қайығынды. Аға, мен жүгінен тұртачым. Аға. Мүм, жөбә болды. Уже упаковка білем көрдік. Уже үшігей болды. Уже білем көрдік. Антон, жүгінен ұлад. Мен әйт, әліптіңіз әйтіңіз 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 Букеты на меня манят чапчики, хотя я воздушный волон. Там меня надо гоже блюдин холовер. И кидай на букеты на ронде. Катаем, да он накидай. Заказ парбала на там ей бейте бейте на келе. А там тугора были ханганы, им так уйдет хун бардахна, что она да ей надо. А там агарды сиреткина нере ей манят сиреткиера кадерахте. Антон, Антон, кадин. Антон, да волго, камера мерде, тоха корачивин, социальная сеть терга, интерьер дар, интерьер европейский, интерьер дар, кора коравинча. Антон, Антон, не ила. Бу Япония, келен барахаратым дейми, бу маннык эми хевеккилери букеттер оңороллар эбит. Барыстой хогус упаковкалах, наха били маннык күп кыгыл упаковка эм болбакка дебет, барыстой дук сулуулар эбит. Ону бу токуйду мене, тога бу упаковкалары олух ыңыр гайбак болачы де. Мен ону уха билавет, пин чейен этебинде. Тоған ұтытталары дебілі атын хевекке мағағынларыттан ұраты болары дұу демінде. Тоғы дейді сақына саға бұжы күскөй көрікке 300 хевекке мағағыны бар дебітінде. Оны қадар білі бәйттен атын болық қанады болаға дей. Әлігін дұу қайтықты. Атақылы бір білі флористер арас-арас болықтыра дей. Оттын арас-арас болғыттырын дейін ән бәйін стиллах болықтақтын. Бо холобур енеха тоа букалери, тоа не тенимен букет валлери. Оно хадера менек анализирув тоа канада, оно беен стиллах полу канада диханим. Чагна. Тенха астек себеки букет була. Маша, хирве 20 минути хигер. Онгорон кевисте. Беривит бу битенере. Уже битенере, да? Уже битенере, ага. Кердирюкан. Да, когда курдук букет был бы то володи, ворос таки ради улахана дине бая красота, как ты хаски, кинку сайнг, ага, да а чё кое улахана дине яхам махтанавин кельбикет, он на джаб бары беги, Карина кинали, букин нерге карюка.